Kızartma yiyecekler çok sağlıklı olmasalar da lezzetli oldukları için hemen hemen tüm dünya mutfaklarında bol bol yapılıp ve tüketiliyorlar. Peki sonra işte kızartma yapılan bu yağlar aşırı yüksek ısıya maruz kaldıkça kıvamları değişiyor, rengi ve tadı değişiyor. Hatta toksik hale geliyorlar, yani zehirli olabiliyorlar. Ne yapıyoruz bu kızartmaları yaptıktan sonra, 3. 4. seferden sonra? Maalesef çoğu insan, hatta %90'lara varan bir oranda bu yağları lavabolara döküyoruz. Sözüm ona kurtuluyoruz. Belki mutfağınızda geçici olarak kurtuluyorsunuz ama dünyayı öyle bir kirletiyorsunuz ki dünyanın bu yanık yağlardan kurtulması onlarca seneyi bulabiliyor. Suya temas ettiğinde suyun üzerinde bir film tabakası oluşturan bu atık yağlar suyun içerisindeki bütün hayatiyeti adeta elinden alıyor. Yani özellikle yüzeye yakın düzeyde yaşayan canlılara hayat hakkı tanımıyor. Çünkü yağ suyun üzerinde bir tabaka oluşturarak suyun nefes almasını engelliyor. Sudan çıkması gereken oksijeni havaya bırakmıyor, havadan suya girmesi gereken oksijeni de suya bırakmıyor. Yani yaşamı adeta engelliyor. Toprağa değerse de toprakta hiçbir bitki yetişmiyor. Ta ki bu yağları yiyen bakteriler faaliyete geçecek ve belki de 5-10 sene içerisinde bu yağları tüketecek, ancak o zaman o toprak verimli hale gelebiliyor. Şimdi anladınız mı? Yağı fütursuzca lavabolara döktüğümüzde aslında dünyamızı nasıl da kirlettiğimizi. Peki kirletirsek ne olur? Bir insana eğer bir zarar verirseniz biliyorsunuz kul hakkına girer ve onunla helalleşmeniz lazım. Peki dünyayı kirlettiğinizde ne hakkına giriyor sizce? Dünya hakkı diye bir şey var, düşünebiliyor musunuz? İnanın bunun altından kalkamazsınız. Oysa çözüm yolu basit. Artık belediyeler bu yağları topluyorlar ve yerine de üstüne üstlük hediye veriyorlar. Şimdi tercih sizin. Bu yağlarla dünyayı mı kirleteceksiniz, yoksa bu yağları toplayıp ekonomiye kazandıranlar üzerinden hediye mi alacaksınız? Kararı siz verin.